Happy birthday, te. Love you. Ayun, amping dia. Hello, Malon. Happy birthday. We miss you. Tama ka, uli na ka dari pohon. Love you. Mwah. Happy birthday, Nay. Punta, hatagan makagtaas ng kinabuhi ang tingga. I love you. Happy birthday, Nay. I miss you. Amping. Happy birthday, Nanay. I love you. Amping diha. Love you, Nay. Happy birthday, Nanay. Ano na? Happy birthday, Nanay. Laban. Laban, Nay. Hello. Nanay. Hello, Saudi. Happy birthday, Nanay. Happy birthday. Hi, Nanay. Hello, Nanay. Hey, Luna. Happy birthday. Birthday, Nay. Hi, Nay. Happy birthday. Thank you sa tanan dyan, Nay. Laban ng daan, Nay. Happy birthday, Nay. Happy birthday, Nay. Love you. Happy birthday. Napaunta nga tagaan pa ka sa Ginoo, daghan pang mga katuligan. Salamat sa imong kabuutan namo. Happy birthday. Happy birthday, Lon. Palagyan ni kahatag ni mo, Lon. Daghan kay salamat sa imong suporta namo. O ang ano lang pangayon sa Ginoo nga hatagan pagtaas ng kinabuhi. O magkapadayon ka sa suporta sa imong igsuon. Daghan salamat. Happy birthday, Lon. Alaan kagtaas sa kinabuhi sa Ginoo. Naunta. May pandawas uban sa imong pamilya. And God bless you to all ninyong tanan diha. Hello, Lon. Happy birthday. Sumpah. Wow, dia ikis durian. Selamat. Ingat palagi. Birthday, Lon. Selamat. Love you. Hello, Lon. Happy birthday. I miss you. I love you. Lon, happy birthday. Amping na niya. Lon, happy birthday. Naot nga naaka sa maayong ang lawas kanunay. Tagaan pagkapiskay sa lawas. And enjoy your day. Lon, happy birthday. I love you. Sis, sana mabait na si Bonso. Happy birthday, Nang. Salamat kayo sa imong suporta sa atong mga igsuon na naay mga problema. Na sana ay panglawas diyan nang masaglayo kasi mo mga anak. Stay strong, Nang. We love you so much. Happy birthday. Thank you. We love you. Manang, happy birthday. Thank you so much for everything. Salamat sa unending support sa atong family. I know you are always blessed with God because you are super buutan and super manggihatagon. Bisan na kasalayo, always know that we are always here for you. You're always in our hearts. And thank you for being so kind, so generous. You're always our Savior. Amping diha kanunay nang. We love you so much. Mua. Malipayong adlaw sa natawhanan. Daghan man jud nasayod kung unsa ka kamaayo nga anak, suon, iyaan, ug labi na jud sa tanan isip sa kainahan. Unta padayon pa ka nga i-bless sa Ginoo aron mas daghan pa kang matabangan. Bilib kay ko nimo na iko unsa ka pa nga babae. Kay daghan kay kang sulay nga naagian nga imo jung nalampasan. Daghan kay salamat sa tanan na happy birthday.
We love you so much. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Nanay. Happy birthday to you. Happy birthday, Nay! Happy birthday, Nay. Yes, unta mag-enjoy ka dira, Nay. O ma-happy ka, kalag wala mira sa imong tapat. Sunod, mag-celebrate kag bongga diri. If na nakadiri po. Love you, Nay! Uwi na, Nay. Miss na mo yung luto, Nay. Miss you na. Love you, Nay! Happy birthday!